神様はあらゆることをですね、私たちご自分の側からですね、私たちのためにしてくださっているのです。And so God has done every possible thing that He could do to help save us. ただ私たち側でなすべきことっていうのは、その神様の恵みを信じて受け入れることです。And so it's still our choice, though, for us to believe and to accept that grace, to accept the grace that God has given us. 神様にお従いするほどにですね、信じていくことですね。And it is to believe and to obey Him. 私たちのために神様が用意してくださっているその天の住みかをですね、心の中でこう描いて、そしてそれを感謝することです。And then we could live appreciating that all that He's prepared and all that He's done for us, and we could live in thankfulness to God for all those things. これがですね、この福音の大事なところなんです。And this is the most precious part about the gospel. 福音というのは心の中で密かに楽しむものではないんです。No, the gospel is not something that we could have and just enjoy for ourselves. この感謝の気持ちをですね、誰かにこう伝えていくんです。No, it's something that you have to tell somebody. You have to share that gospel. ちょっと今日この説教欄から個人的な名前を言うのもなんなんですけども、ちょっと、今日私が言いたいことですね、非常に的確にこの表している一つの体験談があるんですね。Sorry, I keep going back to my own personal experiences, but there's one more story I want to tell you about. It really illustrates what I'm trying to say this morning. 個人的な名前言いますけども、高橋さんすいません、お許しくださいね。And I hate to pick on people or name names, so I'm going to talk about Mr. Takahashi. 今年の2月にですね、日本に行きましたけども、その時高橋さんが空港まで、わざわざ朝早く送ってくださいました。Now, this past February, I was going to Japan, and Mr. Takahashi was so kind enough to drive me to the airport early in the morning. 私の気分はですね、もう日本に向かって非常に快適でありまして、高橋の運転もすごく安全運転で快適でした。I was very excited, really looking forward to. My mind was already there in Japan, and so was very grateful that Mr. Takahashi was driving us very carefully and competently to the airport. そしていよいよですね、この空港のこの一歩手前まで来た時にですね、道路の真ん中にですね、誰かが入ってきてですね、立ちはだかりまして、この高橋の車を止めたんですよ。But we're maybe a few hundred meters from the airport there, and just as we were coming to the airport, someone jumps out in the middle of the road and he flagged down the car. なんと警察だったんですね。And it was a police officer. スピードをオーバーして、この車が止められてしまったんです。He had been speeding just a little bit, and so he got pulled over. そういえばちょっと早かったかなと思ってましたけども、思った時にあとは祭りでした。And so as I kind of thought about it, I guess, yeah, maybe we were going a little bit fast, but by now it was too late. で、先ほどのこの気分は一瞬にしてこう消えていきました。And so that wonderful feeling of thinking about being in Japan all of a sudden quickly faded away. ところがですね、この警察からですね、グッドニュースをもらったんですね。But then all of a sudden we got some really good news from this police officer. 警察がこの高橋さんの免許証をこう調べたところですね、機械を調べたところ、この無事故、無違反の模範運転者であるということが分かったのでしょうね。このスピード違反を免除してくれました。And so, when the police officer took his ID and checked him out on a police computer, no accidents, no tickets before, clean driving record, and so he did give him a ticket. あの時の喜びですね、もう本当にこう忘れられません。
the joy I felt, the happiness I felt when he said, no, we're not going to give you a ticket, I still remember that happiness. おそらくこう運転してた高橋さんは私以上にもっとこう救われた気持ちでいっぱいだったと思います。And I'm sure that Mr. Takahashi felt that even more, how happy he was that he did get a ticket. おそらくその喜びをジャスミンさんにも伝えたんじゃないかなと思います。And I'm sure he told Jasmine, his wife, about the experience as well. でもあの場所でですね、高橋さんが警察にこんなのいらないと言っていたら、こんなのいらないと言ってたら、おそらく警察は気分を変えてですね、高橋さんが重い罰金を課したんじゃないかなと思います。こんなのいらない。いや、もし高橋さんがね、警察にこんなのいらないっていうのは、もう罰金はもうもらってもいいっていう、そのグレースはいらない、恵みはいらないって、そんなこと言ってたら。But now, if he had turned to the officer and said something, snarky back to him, or said, that, well, I don't need your charity, I'm sure that the officer would have turned around and given him a ticket. 福音というのはこういったものだと私は思いますね。And I think that this is what the gospel is like. 福音というのは私たちに喜びを伝えるものです。The gospel gives us happiness and joy. 私たちを罪の滅びから救ってくれるものです。It saves us from our sin. しかしこんなものいらないと無視するならば、その福音はいつまで経っても自分のものにはなりません。But if we turn around and say, I don't need this grace, I don't need this charity, then we will never be saved, that God can't save us. 信じて、感謝して、それを受け入れるときに、これが本当に福音として私たちの中に生きてくるのです。But it's only when we accept it, when we believe it and are thankful for it, that's when God's saving grace comes to us and we are saved. 今皆さんは神様に毎日のことを本当に感謝していらっしゃいますか？ So, are you thankful every day for all the wonderful things that God is doing for us? 私たちは罪を犯して失敗を犯してしまいますけども、その失敗を許してくださることを本当に神様に感謝して、そして天の御国に入る準備をしていらっしゃいますか？ And whenever we sin, God is faithful and always willing to forgive us of our sins and help and prepare us to go to heaven, to the place that He's prepared for us. 感謝していらっしゃる方たちはその気持ちをいつまでも忘れないようにしてください。Those who are thankful, those who are grateful for the thing that God has done for us, will never forget the grace that God has その given us. 喜びをですね、誰かに伝えることを決心していただきたいと思います。And I'm sure that we would really want to share that grace, to share that wonderful good news with others around us. 皆様に神様の豊かな恵みがありますようお祈りいたします。So I pray that God's rich grace will be upon all of us this morning. Amen. Amen.